Ой, зӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйы фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. Заманхъулы фӕсивӕд нӕ республикӕйы хицауадмӕ арвыста курдиат. Фӕнды сӕ се мхъӕуккаг хъӕбатыры ном сӕнусон кӕнын. Чи у ӕмӕ сӕ цӕмӕн бафӕндыд уыцы хъуыддаг саразын? Раст зӕгъгӕйӕ, ӕрыгӕтты фӕндонмӕ хӕстӕг лӕууы нӕ республикӕйы адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджын Цхойты Тамерланы хъуыды дӕр. Ӕрӕджы йӕ фӕндон бахаста Елхоты уылты цӕуӕг федералон фӕндаджы хидыл Кавказы тохы хиды ном сӕвӕрынӕй. Уый цас ӕнцон уыдзӕн бакӕнын ӕмӕ цы ратдзӕн районӕн, уыдӕттыл дзурӕм нӕ программӕ Комӕй-комӕйы дыккаг хайы. Ныр та уал не ргом здахӕм Куырттаты комы Дзуары хъӕумӕ. Ӕрӕджы рамбылдта федералон конкурс хуыздӕр муниципалон архайды регионалон къӕпхӕны. Ирыстоны йын ӕмбал нӕ разынди цӕрджыты уавӕртӕ хуыздӕр кӕныны ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады рӕзты номинацийы. Ӕхсызгон у, нӕ хъӕутӕн алы конкурсты архайыны фадат кӕй фӕци, уый. Республикӕйы цӕрджыты хсӕн мах ӕрфарст сарӕзтам конкурсы ахадындзинады тыххӕй ӕмткӕй программӕйы пайдайӕ сӕ хатдзӕгтӕм цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдыстӕм, уый ныртӕккӕ фендзыстӕм, сӕрмагондӕй уын цы таблицӕ бацӕттӕ кодтам, уый. Кӕсӕм уӕдӕ федералон программӕ хуыздӕр муниципалон архайды тыххӕй цы зонут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цӕрджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый иттӕг хорз хъуыддаг у, ӕмӕ цӕрӕн пунктты рӕзтыл хорзырдӕм ахады, загътой адӕмӕн сӕ 2%. Дарддӕр конкурсы фӕрцы нӕ хъӕуы Каратанда горӕты хорзырдӕм ивддзинӕдтӕ ӕрцыдысты. Афтӕ хъуыды кӕнынц ӕрмӕстдӕр нӕ ӕрфарсты архайджытӕн сӕ 12%. Уӕдӕ цы хца радих кӕнынц, уыдон фаг не сты, зӕгъгӕ, стӕй ӕппындӕр дзы ницы ивддзинӕдтӕ хатӕм. Афтӕ та хъуыды кӕнынц нӕ ӕрфарсты архайджытӕн сӕ 8%. Уӕдӕ ацы конкурсы тыххӕй ӕппындӕр чи не цы фехъуыста, уыдоны нымӕц та у, уыдоны бӕрц та у фӕндзай 2%. Уӕдӕ ныр ӕрфарстӕй рахизӕм конкурсы уӕлахиздзаутӕм. Бӕлвырддӕр уый тыххӕй ӕмӕ ӕмткӕй Дзуарыл хъӕуыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Уыдон та сты Дзуарыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцойты Олег, хъӕуы хистӕр Тохтиаты Алик ӕмӕ Алагиры районы администрацийы экономикон рӕзты сӕргълӕууӕг Икъоты Ларисӕ. Ой, зӕр хорз. Бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут йӕ уый тыххӕй. Мӕ фыццаг, дӕ хорзӕхӕй, Алик, мӕ фарс дӕумӕ у. Историмӕ гӕсгӕ Ерманы ныртӕккӕ загътам, Дзуарыхъӕу фыццаг разынди, уӕлахиздзаутӕ систут, фӕлӕ историмӕ ӕркӕсгӕй та Дзуарыхъӕу йӕ хуыздӕр рӕстӕджытӕ кӕд уыдысты Дзуарыхъӕуӕн? Дзуарыхъӕуӕн йӕ хуыздӕр рӕстӕджытӕ зын равзарӕн сты, уымӕн ӕмӕ Дзуарыхъӕу цӕрӕнбонты уыдысты тухӕны бын. Цыма афтӕ. Хохӕй ралыгъди ӕмӕ зӕххы бынӕй гӕбазын радтой ӕмӕ хӕдзӕрттӕ аразын райдыдта. Уый ӕнцон нӕ уыди. Уӕдӕ дарддӕр царды мидӕг сӕхиуыл куы фӕхӕцыдысты, уӕд та сӕ ӕрылхъывта уӕззаудзинад ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе зӕххы къорийыл чи уыди, гъе уый дӕр. Уым дӕр та фӕстейы нӕ баззадысты Дзуарыхъӕу. Иннӕтимӕ ӕмрӕнхъ ӕрлӕууыдысты ӕмӕ иуӕй уыдис тынг уӕззаудзинад махӕн. Хуыздӕрдзинӕдтӕй мӕ фӕрсыс, кӕд уыдысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ хуыздӕрдзинӕдтӕ та уырдыгӕй адӕм здӕхын куы райдыдтой, ӕмӕ сӕ цард аразын куы райдыдтой, уӕд кӕрӕдзи ӕмбарын байдыдтой, кӕрӕдзиуыл цин кодтой. Ӕмӕ уӕд кӕрӕдзийыл къухтӕ хӕцгӕйӕ хӕцыдысты размӕ хӕдзарад аразынмӕ. Адӕм дӕр гыццыл сулӕфыдысты, адӕм кӕрӕдзи рымбӕрстой, кӕрӕдзиуыл цин кодтой, иумӕ куыстой. Мӕ уыцы рӕстӕг уыди ӕппӕтӕй хуыздӕр рӕстӕг. Уымӕн ӕмӕ бирӕ адӕм ӕнхъӕлмӕ касти сыздӕхынмӕ. Мӕ хъыгагӕн, се ппӕт нал сыздӕхтысты, фӕлӕ ма чи сыздӕхти, уыдон цин кодтой, ӕмӕ уый уыди цины хъуыддаг ӕнӕхъӕн хъӕубӕстӕн дӕр. Ерманы Дзуарыхъӕу фӕуӕлахиз нӕ нырма уал республикон конкурсы. Уый сымахӕн, хистӕртӕн, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр ӕхсызгондзинад дӕр куыннӕ рхастаид. Рагӕй ма уӕм уыди ахӕм хорз хабӕрттӕ? Уыцы хсызгондзинад кӕй фӕрцы у, уыдон сты нӕ кӕстӕртӕ. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Архайынц ӕмӕ хъӕуы рӕсугъддзинадыл кусынц, хъӕуы хорздзинадыл. Мӕнӕн уыцы бынат дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауы лӕвар не саккаг кодтой. Мӕ бузныг стӕм мах нӕ кӕстӕртӕй. Ӕрдӕбон Алик афтӕ загътай, ӕмӕ уӕззау ран ын уыди нӕ ӕвадат бынат. Абон дӕр ма афтӕ зӕгъдзынӕ? Абон афтӕ нал зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ Дзуарыхъӕумӕ куы акӕсай, уӕд ыл цӕст нал ӕххӕссы, ахӕм рӕсугъд у. Йӕ уындӕй адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ рухс кӕны. Уый ӕхсызгон хабар афӕрсӕм уыд кӕстӕрты. Уыцы ӕнтыстдзинад къухы куыд бафтыди, уый тыххӕй ӕмӕ хъӕуӕн дарддӕр цы хорздзинӕдтӕ ӕрхӕсдзысты, уый тыххӕй нӕ. Олегмӕ фарст фыццаг дӕумӕ, уӕддӕр уын хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ цӕй тыххӕй радтой? Уӕ къухы цы бафтыди? Хъӕуы рцыди цыппар проекты конд, цырагъ дзы скодтой уынгты, сквер нӕм сарӕзтой. Астӕуккаг уынгыл тротуар конд ӕрцыдис, ӕмӕ ма нӕм цалдӕр уынгыл та асфальт сӕвӕрдтой. Абоны бонмӕ дӕр мӕнӕ тӕккӕ ӕрмӕджы равдисдзыстут, куыст дзы цӕуы ӕмӕ уый руаджы. Ӕрмӕг систам ӕцӕгӕй дӕр, уый тӕккӕ цалдӕр минут фӕстӕ равдисдзыстӕм. Ларисӕ та канд Дзуарыхъӕуы цӕрӕг нӕу, фӕлӕ ма Алагиры районы экономикон рӕзты хайады сӕргълӕууӕг куыд загътам, афтӕмӕй. Ларисӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Алагиры районӕй ма ацы конкурсмӕ йӕ куыстытӕ кӕцы хъӕутӕ балӕвӕрдтой ӕмӕ уӕддӕр Дзуарыхъӕу сымахмӕ гӕсгӕ тыхджындӕр цӕмӕ разынди? Балӕвӕрдта ма ног хъӕуы бынӕттон администраци дӕр. Ма Ӕрмӕстдӕр дыууӕ хъӕуы? Уыцы номинацийы Суадагы хъӕу дӕр балӕвӕрдтой ӕмӕ Суадагы хъӕуӕн саккаг кодтой дыккаг бынат. Тынг рӕсугъд райдзаст хъӕу у Суададжы хъӕу дӕр Алагиры районы хъӕутӕй. Ног хъӕу та бацахста цыппӕрӕм бынат ын саккаг кодтой. Мӕн фӕнды зӕгъын, мӕ Дзуары хъӕуы администраци дӕр йӕ къухы бафтыди уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕ районы хицауадӕй тынг ӕргом ӕздӕхт кӕй цӕуы се ппӕт районы хъӕутӕм дӕр фӕстаг азы дӕргъы. Уымӕн ӕмӕ зӕгъдзынӕн районы сӕргълӕууӕг Дзантиаты Ислам, районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гаджиты Герман тынг ӕргом здахынц, цӕмӕй хъӕуты царды зӕрдӕмӕдзӕугӕ цӕрӕн уавӕртӕ уа, уый тыххӕй. Цӕуынц арӕзт цалцӕггонд фӕндӕгтӕ, ивд цӕуынц доны хӕтӕлтӕ. Уымӕй дарддӕр социалон инфраструктурӕйы объекттӕн цӕуы сӕрмагонд цалцӕг, ног арӕзтӕдтӕ, ног культурӕйы хӕдзартӕ ӕмӕ уымӕй дарддӕр. Уже цалдӕр азы дӕргъы районы цӕуы уырыссагауӕй зӕгъдзынӕн реализация нацпроекта «Жилье и городская среда». Уыцы нацпроекты фӕрцы афтид Дзуары хъӕуы нӕ, фӕлӕ бирӕ хъӕуты Суададжы, Ногхъӕуы, Мызуры, Бирӕгъзӕнгы ӕрцыдысты арӕзт сывӕллӕттӕн спортивон фӕзтӕ хъазӕн уӕттӕ. Уымӕй дарддӕр ӕхсӕнадон фӕзтӕ тынг бирӕ куыст цӕуы ныртӕккӕ. Дзуархъӕу афтид ацы фарстатӕ не рлӕудзӕни. Ног азмӕ дӕр ма банысангонд ӕрцыдысты дыууӕ проекты. Район афӕдзы райдиан арвыста аст проекты, кӕцытӕ цӕудзысты арӕзтгонд паддзахадон программӕ, Ирыстоны паддзахадон программӕ иумӕйаг хъӕууон территорийы райрӕзтыл. Уырыссагау зӕгъдзынӕн комплексное развитие сельских территорий. Районӕй ӕрвыст ӕрцыди аст проекты. Уыдонӕй уыдоны хсӕн дыууӕ проекты Дзуарыхъӕуы хъӕуӕн та. Ӕмӕ цавӕр проекттӕ уыдзысты? Уыцы проекттӕ сты, цӕмӕй хъӕуы цард уавӕртӕ хуыздӕр кӕной, уый. Фыццаг проект у, цӕмӕй цалцӕггонд ӕрцӕуа, хӕстӕй чи нӕуал сыздӕхти, уыдонӕн цы цыртдзӕвӕн ис, уый. Уыцы цыртдзӕвӕныл уже ӕнусы ӕрдӕгӕй фылдӕр цӕуы. Ӕмӕ хъӕуы йӕм ӕргом раздахын, бацалцӕг кӕнын. Ӕмӕ Йосы фӕрӕзтӕй. федералон, регионалон ӕмӕ дзы ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа бынӕттон муниципалон бюджетӕй дӕр ахӕм йедтӕй. Фӕрӕзты хай. Иннӕ та афтид Дзуарыхъӕуы нӕ ауц проект, фӕлӕ ӕхсӕз хъӕуы дӕр ма уыдзӕнис, цӕмӕй мӕнӕ къанауты къӕвдайы канализаци кӕй хонӕм, уыдӕттӕ аивгонд ӕрцӕуой, рӕстмӕгонд ӕрцӕуой, уый. Ныртӕккӕ дзы ӕрвылбон цӕуы, нӕхӕдӕг ӕй фенӕм, куыстытӕ, цалцӕг цӕуынц фӕндӕгтӕ. Мӕнӕ Олег куыд загъта, афтӕмӕй уӕ сюжеты уыдӕттӕ дӕр ист ӕрцыдысты, куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй. Мӕ ӕртӕккӕ у мӕ бон зӕгъын, бахахх кӕнын, мӕ абон Алагиры хъӕутӕ Ирыстоны хъӕуты хсӕн цауддӕр не сты. Тынг рӕсугъд хъӕутӕ нӕм и. Афтид Дзуарыхъӕу нӕ Дзуарыхъӕу у мӕхи райгуырӕн хъӕу. Мӕхӕдӕг дӕр уым схъомыл дӕн, скъола уым фӕдӕн каст. Кӕд абон уым нӕ цӕрын, уӕддӕр мӕ райгуырӕн хъӕу у, тынг бирӕ уарзын. Мӕ мӕм-иу афтӕ каст, кӕдфӕнды дӕр Дзуарыхъӕуӕй рӕсугъддӕр хъӕу афтид Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр кӕй нӕй, уый. Фӕлӕ мӕ бафтауын фӕнды, мӕ канд Дзуарыхъӕу нӕу ахӕм рӕсугъд хъӕу. Суадаг дӕр тынг аив, рӕсугъд хъӕу у. Иннӕ хъӕутӕ дӕр мӕнӕ размӕ цӕуынц, сӕ фӕлгонц рӕсугъдырдӕм ивынц. Мӕ уыдӕттӕ къухы ӕфтынц нӕ районы хицауад ахӕм политикӕ кӕй райста. Лариса, Ерды администрацийы ӕцӕг кусӕг дӕ. Дӕ районӕй ӕппӕлыс ӕппӕт хъӕутӕй дӕр. Нӕ ӕрдӕбон фӕндӕгты кой дӕр скодтай, Дзуарыхъӕуы фӕндӕгты, ӕмткӕй Алагиры районы кой дӕр, фӕлӕ махмӕ арӕх иугӕр Алагиры районы администрацийы кусӕг дӕ, уӕд тынг арӕх нӕм ӕрбадзурынц ӕмӕ фӕзӕгъынц, Алагиры фӕндӕгтӕ уӕддӕр кӕд снывыл уыдзысты ӕмӕ уыцы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕд фӕуыдзысты? Кӕд гӕнӕн и, уӕд хӕрзцыбырӕй. Мӕнӕн у мӕ бон зӕгъын мӕ бынтон раст ныхас нӕу. Ну, алы ран дӕр кӕмдӕр фӕсфӕд уынгты аззайынц, фӕлӕ дзы хуыркалд уӕддӕр цӕуы. Мӕнӕ йе ртӕккӕ гӕнӕн куы уа, уӕд афтӕ чи хъуыды кӕны, бар ын ис мӕ рцӕуӕд Алагирмӕ, Алагиры районы хъӕутӕм мӕ фендзӕнис. Ӕнӕрлӕугӕйӕ мӕнӕ улӕфӕн бон куы вӕййы, уӕддӕр сӕ куыст нӕ лӕууы, афтӕмӕй кусынц. Тӕвдӕй, хурӕй, къӕвдайӕ цӕуы уыцы куыст. Тынг ӕргом здӕхт цӕуы. Мӕ бон у бафтауын мӕ районӕн уже цалдӕр азы фӕд-фӕдыл йӕ ӕрцыдис фыстӕггонд комитетимӕ. Мӕнӕ фӕндӕгты хӕдзарад чи у, уыдонимӕ. Мӕ тынг цӕстыргом здӕхт цӕуы уыдонӕй. Цы алы аз дӕр нӕм ӕрцӕуы субсидитӕ фӕндӕгты арӕзтмӕ. Мӕ куыд фӕзӕгъынц, капеккы онг нын цӕуынц Лариса Алагирӕй фӕстӕмӕ раздӕхӕм Дзуарыхъӕумӕ. Куыд загътам, афтӕмӕй нӕ уацхӕссӕг Уртаты Сӕрмӕт ацыди ӕмӕ федта Дзуарыхъӕу цы уавӕры и, уый. Хуыздӕр ном цӕмӕ райста, уый дӕр уыд цӕмӕ, уый сбӕрӕг кодта, уый мах дӕр бакӕсӕм. Дзуарыхъӕуы астӕу мӕй размӕ сарӕзтой ирхӕфсӕн бынат. Фӕлӕ йӕ алыварс хъӕу забор саразын, уымӕн ӕмӕ фос ӕрбацӕуынц, сафынц ацы бынат. Тагъд рӕстӕджы райдайдзысты ӕвӕрын. Хъӕуы хиуынаффӕйады хъуыдымӕ гӕсгӕ ма ам быру ауадзынӕй фӕстӕмӕ хъӕудзӕн камерӕтӕ сӕвӕрын дӕр. Бынӕттон хицауады къухы ма ацы аз бафтыд ӕндӕр хабӕрттӕ саразын дӕр. Фӕлӕ алы хъӕу куыд вӕййы, афтӕ дзы ис раппӕлинӕгтӕ, стӕй уӕд цухдзинӕдтӕ дӕр. Скъола тынг дзӕбӕх, алцыдӕр дзы дзӕбӕх у. Ахуыргӕнджытӕ сты профессиональный ахуыргӕнджытӕ, сывӕллӕттӕ дзы райгонд сты. Уӕдӕ нӕ клуб дӕр у тынг дзӕбӕх, алы хатт дӕр нӕм вӕййы концерттӕ дӕр цӕуынц, кафджытӕ дӕр нӕм дзы и, художественный кружок дӕр нӕм и. Ис дзы бирӕ минустӕ дӕр. Мӕнӕ фос, фос дыууӕрдӕм кӕнынц, тынг чъизи кӕнынц, хъомгӕс дзы нӕй. Тынг чъизи кӕнынц. Мӕнӕ ам дӕр уый тыххӕй бахгӕдтам, фос дыууӕрдӕм кодтой ӕмӕ адӕм ед кӕнынц, хъаст кӕнынц. Стӕй ма иу минус, нӕ мусор нын афоныл нӕ ласынц, мӕ сӕ куыйтӕ ныппырх кӕнынц. Ӕмӕ та сӕ сымбырд кӕнӕм, кӕд вӕййы мӕй иу хатт, дыууӕ хатты, ӕндӕр нӕ вӕййы мусорщиктӕ, нӕ нын сӕ аласынц. Хъӕуӕн ма хуыздӕр ном радтой, асфальтӕй фӕндаг дзы кӕй ӕвӕрынц, уый тыххӕй дӕр. Дыууӕ фӕндаджы скъуыддзаджы километрмӕ ӕрдӕджы дӕргъӕн а дыууӕ боны ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн. Ӕмраст уал кӕнынц хуыр, райсом та асфальт сӕвӕрдзысты. Ацы уынджы цӕрджытӕм ма фӕндагмӕ базилынӕй фӕстӕмӕ ис ноджы иу ныстуан. Мӕнӕ фӕндаг аразынц, мӕ йыл тынг цин кӕнӕм, тынг архайӕм. Мӕнӕ нӕ хъӕуыхицау дӕр тынг бацархайдта, цӕмӕй нӕ хъӕуы мидӕг Брытъиаты номыл цы уынг у, уый рӕсугъд аив уа. Ме кӕронмӕ не скодтой, ме кӕронмӕ дарддӕр кӕнынц, мӕн тынг ӕхсызгон у. Ноджыдӕр фӕнды зӕгъын, мӕнӕ ацы фӕндаг арӕзт цӕуы мӕ арӕзтады мидӕг, мӕнӕ лежачий полицейскийтӕ кӕй хонынц, уыдон ма нын куы саразиккой, уымӕн ӕмӕ адӕмы сывӕллӕттӕ кӕм фос ратӕрынц адӕм хӕдзарӕй, кӕм сывӕллӕттӕ ралидзынц ӕмӕ дзы разгонӕй цӕмӕй ма цӕуой машинӕтӕ, уый. Германы ног хъӕуыхицау фӕзындис ӕмӕ тынг архайы. Алы хъӕуӕн дӕр фыццаг цы вӕййы тыхстдзинад, рухс, дон, фӕндаг. Ӕмӕ махмӕ ӕртӕккӕ дон дӕр нӕм парахат ис, рухс дӕр нӕм ис, уӕдӕ фӕндӕгтӕ аразынц. Иууылдӕр сӕ мӕнӕ ремонт кӕнынц, уӕлмӕрдтӕм бацӕуыны фӕндаг дӕр, хъӕуы цы фӕндӕгтӕ, уыдон дӕр аразынц. Скъоламӕ ныр ис къахвӕндаг, мӕй размӕ йӕ сӕвӕрдтой. Уӕдӕ хъӕууынгтӕ дӕр ныр алы ран ис рухсгӕнӕн цырӕгътӕ. Ацы ӕппӕт ӕнтыстдзинӕдтӕм гӕсгӕ хъӕуы администраци нымад ӕрцыд хуыздӕрыл. Афтӕ дарддӕр куы кусой, уӕд тагъд рӕстӕджы Дзуархъӕу цӕхӕр скалдзӕн. Уый та у алы хъӕуккаг адӕймаджы бӕллиц дӕр. Уртат, Сӕрмӕт, Гаглойты Артур, Тыджыты Марьянӕ, сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Федтам ацы ӕрмӕг дӕр нӕ цавӕрдӕр лыггӕнинаг фарстытӕ дзы сывзӕрди. Олегмӕ фыццагдӕр уый у, уӕртӕ дӕ бон цы парчы кой кодтай, Ларисӕ, нӕ уымӕ базилыны хъуыддагмӕ загътат, проектмӕ хаст ӕрцӕудзӕн ӕмӕ ууыл куыст цӕудзӕни. Фӕлӕ иннӕ хъуыддаг у, фос ӕвӕгӕсӕг кӕй сты, уый, ӕвӕццӕгӕн, алы хъӕуы, бирӕ хъӕуты ис уыцы хъуыддаг. Ома сын хизӕн фӕстӕ нӕй Дзуарыхъӕуы? Дзуарыхъӕуы ма ис абон хизӕн фӕстӕ, фӕлӕ дзы бакусын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ спыхс ис, хъӕд ис, кӕмдӕр дзы мусор дӕр ласынц уыцырдӕм. Иу азӕй нӕу уый, уый у 15 азӕй уӕлӕмӕ дзы афтӕ цӕуы ӕмӕ ныр фӕсивӕдимӕ бамбырд кӕнынмӕ хъавӕм, нӕ хъуыдыйы ис, зонынц ӕй, ну, кӕйдӕр загъдау техникӕ дӕр нӕ хъӕудзӕнис мӕ Хуыцауы фӕндӕй хъуамӕ ныссыгъдӕг кӕнӕм ӕмӕ дзы уӕд фарста дӕр нал уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ уынгты дыууӕрдӕм кӕнынц, кӕм дзы мусор вӕййы, кӕм сӕ пырх кӕнынц. Мӕ йер уыдонӕн хизӕн бынӕттӕ куы уаид, уӕд хъӕу дӕр аивдӕр уаид. Ма сӕ чи пырх кӕны? Бынӕттон адӕмы ӕви ӕрцӕуӕг? Нӕ, мӕнӕ дзы тӕккӕ эрӕ кӕй хонынц, чи ласы мусор алы къуырисӕр, алы бон дӕр уым вӕййынц оригиналон оператор. Уый сӕ рывӕрынц, адӕм сӕ рахӕссынц сӕ хӕдзӕрттӕй ӕмӕ сӕ рывӕрынц цалынмӕ сӕ аласой уӕдмӕ. Уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ кӕм сахат, кӕм дыууӕ фос сӕ апырх кӕны ӕмӕ та ног ӕмбырдгӕнинаг фӕвӕййынц ӕмӕ афтӕмӕй чъизи кӕны уӕд. Афтӕ загътой, ӕмӕ мӕй иу-дыууӕ хатты ӕрбацӕуы брӕттӕ ласӕн машинӕ. Гыццыл арӕхдӕр фӕцӕуынц иуӕй-иу хатт. Алы къуыри дӕр цӕуы. Къуыри иу хатт хъуамӕ цӕуа. Вӕййы дзы уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕм сты кӕмдӕр тӕвд бонтӕ дӕр имӕ сын нӕ фӕуайы. Нӕуи кусгӕ хорз кӕнынц, фӕлӕ дзы вӕййы иу хатт аззайы дзы. Алик, ӕрдӕбон афтӕ загътай, мӕ дзуары хъӕуы тынг хорз бынат у, тынг диссаг у, фӕлӕ мӕнӕ Олег загъта зиу ракӕныны хъуыддаджы нӕ, йе зиу расидыны ӕмӕ февналын, бафснайын, уыцы хъуыддаг абон зын аразгӕ сси хъӕуккӕгты хсӕн, цӕмӕй сӕ ӕрбатымбыл кӕнай. Йе раздӕры рӕстӕгимӕ куы абарӕм, уӕд-иу сӕм ӕвӕццӕгӕн дзурын дӕр нӕ хъуыди. Раздӕримӕ абаргӕйы хуызӕн нал у, фӕлӕ уӕддӕр йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, мӕнӕ нӕ Олегӕн уый ӕрбамбырд кӕны фӕсивӕды ӕмӕ тынг аив скодтой уӕлмӕрдтӕ, уӕлмӕрдтӕ алывӕрстӕ ныссыгъдӕг кодтой. Уӕдӕ хъӕууынгты дӕр сыгъдӕггӕнинаг кӕм уыди, йӕ уым ӕнӕзивӕгӕй бавнӕлдтой. Сӕ сӕргъыл лӕууыди мӕнӕ кӕддӕриддӕр Олег ӕмӕ йӕхи хуызӕн фӕсивӕд ӕнӕзивӕгӕй цӕуынц уыцы куыстытӕм. Йе зӕгъӕм афтӕ, куы зӕгъиккам, Дзуары хъӕуы хуызӕн йӕ ацы хъуыддаг никӕм и, уӕд уый цымӕ цы уаид? Афтӕ хорз, уыцы хъуыддаг у ӕрмӕстдӕр Дзуары хъӕуы. Мӕ Дзуары хъӕу хорз кӕй у, уый хорз у, фӕлӕ иннӕтӕ цы кодтой, иннӕтӕ дӕр тӕригъӕд сты мӕ уыдонмӕ дӕр фӕкӕсын хъӕуы. Уый дӕр куыннӕ нӕ хъӕутӕ иууылдӕр хорз сты, фӕлӕ алы хъӕу дӕр цыдӕр диссаджы хабар вӕййы. Мӕнӕ иннӕтӕ йӕ чи фӕиппӕрд кӕна, ахӕм. Цы хорз хабар цы у, цы хорз миниуӕг цавӕр у цымӕ? Цы хорз миниуӕг у кӕрӕдзи мбарын. Кӕрӕдзимӕ хъусын. Фӕсивӕд ӕнӕзивӕг кӕй сты, уый. А, хъусын цы ӕмбарынц фӕсивӕд, нӕ? О, мӕнӕ зианы мидӕг дӕр, цины мидӕг дӕр дыууӕ загъды никӕмӕн хъӕуы. Алкӕмӕ дӕр йӕ куыст зоны, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, ӕнӕзивӕгӕй хъуыддӕгтӕ барӕсугъд кӕнынц кӕддӕриддӕр. Ӕмӕ уӕд бахатыр кӕнут хынцфарст уайы, фӕлӕ мӕнӕ цы парк ӕвдыстам, нӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕн цы цыртдзӕвӕн скодтат, фӕсивӕд цӕуылнӕ ӕмбырд вӕййынц, ӕмӕ уым цӕуылнӕ ӕфснайынц? Бирӕ хъӕуты уыцы фарст. Ныр, куыд ын зӕгъон, ӕфснайын, зӕгъгӕ, цы дзы ӕфснайой, уый дзы нӕй, нырма нӕма ахӕццӕ и кӕронмӕ. Стӕй алы бон фӕсивӕд куыд ӕфснайой, фос дзӕгъӕлӕй распас кӕнынц ӕмӕ чъизи кӕнынц. Малбон дзы нӕ хъӕуы ӕфснайын, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуты сыгъдӕгдзинадӕн фыццагдӕр уый вӕййы ӕвдисӕн, нӕ йӕ ахсджиагдӕр бынӕттӕ цы уавӕр сты, уый. Мӕнӕ ныртӕккӕ федтам мах, нӕхӕдӕг куы уыдыстӕм ӕвдисӕн, ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕнинаг у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Малик разы Фыццаджыдӕр дзы забор скӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уӕд нырма кӕронмӕ дӕр конд нӕу, уымӕн ӕмӕ дзы мӕнӕ цыма барӕй куыдӕй сарӕзтой, уӕдӕй ӕмӕ дзы фос уырдыгӕй цӕугӕ дӕр нӕ кодтой, уымӕн ма тигъылимӕ дзы дымгӕ дӕр цӕуы ӕмӕ уым лӕууынц. Фӕлӕ дзы мын Хуыцауы фӕндӕй тагъд уже забор ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн, сӕвӕрдзысты дзы цырагъ дӕр, базилынмӕ ма сӕм уый тыххӕй йӕм зылд нӕу тӕккӕ, уымӕн ӕмӕ цалынмӕ забор ӕвӕрд ӕрцӕуа, уӕдмӕ скӕнӕн дӕр ӕй нӕй, уымӕ мӕ цъӕл кӕнынц. Ердзы мӕнӕ цы бандӕлтӕ уыдонмӕ дӕр уже фос кӕмдӕр авнӕлдтой, кӕмдӕр цы цыдӕр айд кодтой, ацъӕл кодтой ӕмӕ Уыцы забор та арӕзт ӕрцӕудзӕн мӕнӕ уыцы проект кусын куы райдайа ӕрмӕстдӕр Кӕд уыдзӕни уыцы хъуыддаг? Афӕдзы кӕрон, а, ног аз, дыууӕ цыппӕрӕм азы. Забор тагъддӕр ӕвӕрд уыдзӕн. Мӕнӕ кӕй зӕгъы, ограда, уый раздӕр. Фӕлӕ проект йӕ нысан у цыртдзӕвӕнмӕ базилын. Уымӕн ӕмӕ куы загътон, гыццыл уӕлдӕр ӕнусырдӕгӕй йыл фылдӕр цӕуы. Ӕмӕ хъӕуы йӕм базилын мӕ уый. Мӕ кӕд ма дзы фӕрӕзтӕй баззайа, уӕд цы алфамбылай ни, уымӕ дӕр хуыздӕр каст ӕрцӕудзӕнис. Ирӕ, иугдӕр хъуыды кӕнӕм уалдзӕджы апарахат и уыцы хъусынгӕнинаг ӕмӕ зӕгъы Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры цыртдзӕвӕны фӕстӕ зӕххытӕ райсынмӕ кӕй хъавдысты ӕмӕ арӕзтӕдтӕ скӕнынмӕ кӕй хъавдысты, уый республикӕйы уый сызмӕлын кодта. Олег, абон уавӕр цавӕр уавӕры? Гыццыл раст нӕу, йӕ фӕстӕ нӕй, цыртдзӕвӕны фӕстӕ нӕй, фӕлӕ ис йӕ ныхмӕ фӕндаг фале, йӕ бакомкоммӕ фӕндагы фале. Мӕ абоны бонмӕ та дзы куыст нӕй, ницы куыст дзы ӕрлӕууыдысты. Кӕцыдӕр хай дзы ис хъӕуӕн лӕвӕрд ӕрцыдис, кӕцыдӕр хаймӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цалынмӕ минимущество махӕн хъуамӕ радта. Абоны бонмӕ дзы хъӕу дӕр ӕрӕмбырд кодтой къухӕвӕрдтӕ. Уыцы къухӕвӕрдтӕ дӕр ӕрвыст ӕрцыдысты, ӕрвыст ӕрцыдысты прокуратурӕмӕ дӕр. Ӕмӕ сӕм дзуаппмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Мӕ афтӕ загътай, нырма уал дзы ницы куыст цӕуы. Ома, уымӕй тӕрсӕнимӕ та дзы ногӕй райтынг кӕндзысты цавӕрдӕр арӕзтад? Ну, адӕмы хъуыды ӕмбарынц, адӕм цӕуыл тыхсынц, уый дӕр чи аразы, уый дӕр ӕй хорз зоны йӕхӕдӕг ӕмӕ дзы абоны бонмӕ цалынмӕ прокуратурӕтӕй дзуапп райсӕм, уӕдмӕ дзы куыст ницыма уыдзӕнис. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Мӕнӕ Ирмадзы уым дӕр парк уыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ Алик уый хуыздӕр хъуыды кӕндзӕнис. Нӕзы бӕлӕстӕй дзы парк цагъд уыдис йӕ заманы, уыдон имин авд ӕфсымӕры номыл. Мӕ иууылдӕр зонӕм, фӕлӕ дзы йӕ заманы йын гӕххӕттӕ конд ын не рцыдис. Уыдис хуымӕтӕг зӕхх, ницы гӕххӕтт, нӕ дзы парк. Хъӕу, хъӕуӕттӕ мӕ уый ничи зоны, абонмӕ дӕр мӕ ничи зыдта, что уый имин авд ӕфсымӕрӕн конд ӕрцыдис. Тетат ногдзинӕдтӕ рабӕрӕг вӕййынц. Олег, ер уӕддӕр хъӕумӕ та куы раздӕхӕм, уӕд цы ма дӕ фӕндид, куыд хъӕуы цӕрӕг афтӕ, цӕмӕй уӕ хъӕуы. цавӕрдӕр ивддзинад ӕрцӕуа, мӕнӕ ма дзы иу дӕр куы рцӕуид, зӕгъгӕ, уӕд бынтон хорз уаид. Цы бакӕнин, цы бакӕнын ма хъӕуы? Йе уым пӕты фыццаг бакӕнын хъӕуы, уыимӕ нӕ доны былтӕм бацӕуынтӕ сыгъд кӕнын хъӕуы. Нӕ сывӕллӕттӕн доны былмӕ бацӕуыны бар нал ис. Ома сӕ цӕмӕй кӕнӕ кӕмӕй суӕгъд кӕнын хъӕуы? Чи сӕ райста, кӕмӕн сӕ радтой, йӕ уыдонӕй. Сывӕллон доны былмӕ куы фӕцӕйцӕуы, уӕд дзы шлагбаум лӕууы. Кӕдӕм цӕуыс, уый мӕ зӕхх у, мӕ зӕххы дӕ цы хъуыддаг и? Ӕмӕ уыцы зӕххытӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕн куыд сты, чи райста, уымӕн дӕр хӕстӕгдӕр не сты. Уыцы сывӕллӕттӕн сӕ дедутӕ баззадысты хӕсты, цӕмӕй абоны сабитӕн дзӕбӕх цард уа уый тыххӕй. Ӕмӕ ныр чидӕр йӕ хъӕр бухъхъӕй ӕрӕвӕрдта фӕндӕгтыл шлагбаумтӕ ӕмӕ нӕ уадзы сывӕллӕтты сӕхи найынмӕ доны былмӕ. Мӕ Дзуархъӕуы йӕ кӕронӕй, йӕ иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ донбылмӕ бацӕуын нӕ иууылдӕр сты кӕйдӕрты къухы. Фӕлӕ кӕй къухты сты, уыдон Дзуархъӕуӕн ӕппындӕр кӕм иу дӕр чи нӕ зыдта, уыдоны къухы. Уый зӕгъты чи лӕвӕрдта, уыдоны бафӕрсын хъӕуы нӕ? Районмӕ хауы? Фӕрсын бӕргӕ хъӕуы, фӕлӕ дзуапп нӕ дӕттынц. Сусӕгӕй кӕнынц? Сусӕгӕй. Цавӕр хъуыддӕгтӕм ма ноджы ӕркӕсис, ды куыд хъӕуцӕрӕг, афтӕ ӕмӕ ма дӕ фӕхорз кӕнын цы фӕндид? Мӕнӕ ернӕ доны хӕтӕлтӕ ӕмӕ уый ӕппӕт Ирыстоны низ у. Тынг арӕх цӕуынц къахт уыцы хӕтӕлтӕ, уымӕн ӕмӕ дон стоны ӕмӕ цӕуы, дзӕгъӕлцыд кӕны ӕмӕ йӕ уыдон. Сӕ фӕстӕ Ома, хӕтӕлтӕ зӕронд сты ӕмӕ сӕ дон ӕнӕхъуаджы цӕуы? Куы аскъуына хӕтӕл, уӕд дон ӕнӕхъуаджы нӕ цӕуы. Мӕ арӕх аскъуынын сырдыбон нӕ уый афтӕ загътой, мӕнӕ дон, дон нӕм парахатӕй цӕуы, зӕгъгӕ. Цӕуы, фӕлӕ уынгты хеудон тынг арӕх ивын фӕхъӕуы, ремонт кӕнын сӕ фӕхъӕуы, нӕ? Ӕмӕ хеуӕд скъахтой, къахтӕй баззади, ӕмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд та иннӕрдыгӕй стондзӕн, уымӕ. Стӕй ма нӕ мӕнӕ рухсытӕ хъӕуы тынг, рухсытӕ нӕм ис, алы уынджы дӕр рухс скодтой, фӕлӕ цӕхгӕрмӕнгтӕ кӕй хонынц, нӕ, уым иунӕг ран дӕр рухс нӕй. Ӕмӕ иу уынгӕй иннӕмӕ куы фӕцӕйцӕуынц, ӕнафоны горӕтӕй ӕрцыди йӕ куыстӕй ӕмӕ уӕртӕ иннӕ уынгтӕм цӕуын хъӕуы, кӕм цӕры, уырдӕм. Ӕмӕ уыдон сты где 200 метрӕй фылдӕртӕ. Уыцы уынгтӕ мӕ иунӕг ран дӕр иунӕг лампочкӕ дӕр нӕ судзы, иунӕг цырагъ дӕр нӕй. Ерумӕй ӕвӕццӕгӕн Оледжы афӕрсдзыстӕм цырӕгъты хъуыддаг ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ ивыны хъуыддаг, программӕтӕ арӕзт цӕуынц? Дон, доны хӕтӕлты тыххӕй мӕ Ларисӕ зӕгъдзӕнис, бацӕттӕ сӕ кодта имӕ дыууӕ хатт нӕ уыцы программӕтӕм. Доны хӕтӕлты тыххӕй уӕд кӕд бар и, уӕд ӕз бафтаудзынӕн. Ныртӕккӕ райдыдта нӕм районы мидӕг федералон проект «Чистая вода» в рамках нацпроекта «Экология». Ӕмӕ уыцы проекты бӕлвырдгонд ӕрцыдысты, цӕмӕй бӕлвырдгонд ӕрцыдис, цӕмӕй горӕт Алагиры доны хӕтӕлтӕ ӕмӕ йӕм цы хъӕутӕ и алфамбылайы, уыдоны хсӕн Дзуарыхъӕу дӕр, цӕмӕй реконструкцигонд дӕр ӕрцӕуой, арӕзт дӕр, ивд дӕр. Уыцы фарстайӕн уже сӕрмагондӕй хцатӕ федералон бюджетӕй дӕр, ну, регионалон бюджетӕй дӕр дзы уыдзӕн цыдӕр нымӕц лӕвӕрд ӕрцыди. Уыцы хъуыддаг у ну, ӕцӕг ну, лыггонд ӕрцыдис. Ӕцӕгӕйдӕр цӕудзӕни уыцы проект реализовывать кӕнын райдайдзӕн. Уымӕй дарддӕр ма мӕнӕ водозабор лас кӕй хонынц, уымӕн уый дӕр уыцы проекты уылты хъуамӕ уыдаид, фӕлӕ йӕ гыццыл ӕндӕрхуызон ивд ӕрцыди, фӕлӕ уый дӕр дарддӕр цӕудзӕнис, цӕмӕй донӕй районы хъӕутӕ ӕфсӕстой, кӕцыдӕр хъӕуты зымӕг нӕ фӕфаг кӕны. Мӕ ныхӕстӕй уый ис зӕгъӕн, ӕмӕ уыцы фарстамӕ ныртӕккӕ тынг ӕргом здӕхт ӕрцыдис. Кӕд уже федералон проекты «Чистая вода» нацпроект экологийы мидӕг ис, уыцы фарста. уӕд уымӕн ӕнӕсырӕзгӕ нӕй. Уыдзӕнис 225 азмӕты хъуамӕ ӕрцӕуой арӕзт. Йӕ фыццаг этап уже ӕрцыдис Алагиры бирӕ уынгты, Ленинӕйы уынджы, мӕ афтӕ дарддӕр иннӕ уынгты ӕрцыдысты ивд, хъӕутӕм дӕр уже бавнӕлдтой. Мӕ Алик зӕрдӕ дын ӕвӕрӕм, ӕмӕ дӕ курдиат ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕни тагъд рӕстӕджы. Уӕ зӕрдӕ ма хсайы, уже нысангонд цы фарстатӕ ӕрцӕуынц, уыдон лыггонд ӕрцӕуынц. Ӕз уже бирӕ азты кусын районы администрацийы ӕмӕ йӕ мӕ бон у зӕгъын, афтӕ кӕй вӕййы, уый. Дыууӕ Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ивд ӕрцӕудзысты, куыд зӕгъыс, афтӕмӕй цӕмӕйдӕр ацы фӕстаг рӕстӕг доны хӕтӕлтӕм ӕргом тынг здахынц, ӕппӕт хъӕутыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыциу рӕстӕгмӕ нӕ аххӕсдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ бирӕ сты районты дӕр дзӕвгар, хъӕутӕ та уымӕй фылдӕр. Уый хорз. Фӕлӕ ма уӕддӕр Олег фӕндид афӕрсын, Аличы тыхсын кӕнынц уӕддӕр иннӕ уынгты цырӕгътӕ кӕй кӕд сӕвӕрдзысты, уый? Цырӕгъты хабар дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, тагъд зонӕм ӕй, уыцы проблемӕ дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, тагъд рӕстӕджы алыг кӕндзыстӕм. Афтӕ бирӕ дзы нӕ хъӕуы, иннӕ сыхтӕ чи сты, уыдон иууылдӕр, алы ран дӕр дзы ис освещени, Ермадз уыцы цӕхгӕрмӕ уынгтӕ баззадысты, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы уый дӕр конд ӕрцӕудзӕнис. Бузныг сымахӕн абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, немӕ кӕй аныхас кодтат, уый тыххӕй. Алик. Бузныг сымахӕн дӕр кӕй нӕм фӕдзырдтат уый тыххӕй. Хорз хабӕрттӕ куы уӕд-иу нын сӕ ӕнӕмӕнгӕй хъусын кӕнут. Уӕвгӕ, риссаг фарстыл дӕр ӕнӕмӕнгӕй ӕрдзурӕм ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй мацы-иу нӕ басусӕг кӕнут. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Вот мама и Светка, что видят разметку, которой расчерчена зебрую метка «Дорога», что надо сейчас перейти. А это водитель грузовика, что остановился у знака, пока мама и Светка пройдут по разметке, которой дорога расчерчена метка, и скажут спасибо знаком кивка. Так делают все, кому жизнь дорога. Возьмите за правило вы этот стих, пусть будет безопасный переход для двоих. Скоро вся страна потратит миллиарды рублей на букеты в школу. На букеты, которые завянут уже через неделю. Но можно принести по одному цветку и собрать из них букет от всего класса. А сэкономленные деньги отправить на помощь неизлечимо больным детям. Такая помощь не завянет. Дети вместо цветов. Подробности акции на сайте фонда «Вера». Горский агроуниверситет приглашает пройти обучение по программе 1С «Бухгалтерия». Сертифицированные преподаватели научат автоматизировать работу в Excel и уверенно проводить любые операции в 1С, формировать бухгалтерские и налоговые отчеты, переносить данные из других таблиц и файлов и многому другому. Телефон 8 928 480 21 57. Владикавказский институт управления объявляет набор студентов на бакалавриат и магистратуру по следующим направлениям: юриспруденция, экономика, менеджмент, государственное и муниципальное управление. Также объявлен прием на программу специалитета «Экономическая безопасность», специализация «Экономика», правовое обеспечение экономической безопасности. Сроки приема документов с 15 июня по 18 августа 2023 года. Также приглашаем выпускников 9 и 11 классов на обучение в колледже, основанном на базе института. Перечень специальностей, на которые объявлен прием: правоохранительная деятельность, право и организация социального обеспечения, экономика и бухгалтерский учет, дело производитель. По вопросам приема обращаться по адресу город Владикавказ, улица Бородинская, 14, кабинет 112. Владикавказский институт управления. Начало твоей карьеры. Дарддӕр кӕнӕм мах нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Мӕскуыйы аэропорт Шереметьево 2019 аз официалон ӕгъдауӕй хӕссын райдыдта Александр Пушкины ном. Домодедово ахуыргонд Михаил Ломоносовы ном, Внуково авиаконструктор Андрей Туполевы ном. Уӕрӕсейы фӕзындысты нывгӕнӕг Айвазовский, зарӕггӕнджытӕ Владимир Высоцкий ӕмӕ Дмитрий Хворостовский номыл аэропорттӕ. Ног нӕмттӕ аэровокзалтӕн радтой цыппар азы размӕ. Уыцы хъуыддаг нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ се ппӕт ӕвӕццӕгӕн зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ уынаффӕ бафыста Уӕрӕсейы президент. Уӕдӕ аэропорт Дзӕуджыхъӕу та кӕй номӕй ис схонӕн, Уыцы фарстӕн Рахизфарс районы Заманхъулы кафты ансамбль Нӕртон архайджытӕ дзуапп ссардтой. Уый нӕ фӕлӕ ма сӕ хъӕппӕрис нӕ республикӕйы хицауӕн дӕр фехъусын кодтой. Фӕсивӕды фӕндон цавӕр у, уый та нын радзурдзысты сӕхӕдӕг. Айзӕр нӕ студийы уазджытӕ сты Заманхъулы адӕмон кафты ансамбль Нӕртон аивадон разамонӕг Козырты Маринӕ, ансамблы архайджытӕ Цӕллагкаты Алан, Айларты Дианӕ ӕмӕ Карсанаты Милена. Уӕ изӕр хорз. Уӕ хорз. Загътам, хицауадмӕ фехъусын кодтат уӕ курдиат. Цы уыди уыцы курдиат, уӕддӕр бӕлвырддӕр ма нын уӕхӕдӕг радзурут. Алан, дӕуӕй райдайӕм? Стъӕлфгӕ ма кӕ. Дӕ хорзӕхӕй. Кафын хорз у, фӕлӕ мӕнӕ кафт репетици куы фӕуа, уӕд мӕнӕ Маринӕ-иу немӕ ныхӕстӕ кодта ӕмӕ-иу афтӕ ныхас, ныхас ӕмӕ-иу рацыди, афтӕ нӕхи куыд хъӕуы дарын, стӕй хъазты мӕнӕ куы рахизай, уӕд цӕмӕй дзӕгъӕл митӕ ма кӕнай, ууыл. Мӕ афтӕ ныхасгӕнгӕ ӕмӕ дын ӕрбацыди ахӕм хъуыды нӕ сӕрмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ Ибрагимы номы тыххӕй та аэропорт схонын куы уаид, уӕд. Ибрагим у хӕсты заманы заманӕлӕг уыди. Уый ды дзурыс Дзусаты Ибрагимы тыххӕй. Хъӕуӕй бирӕ фӕсивӕд аззи хӕстмӕ, мӕ бирӕтӕ фӕстӕмӕ не рбадзысты. Мӕ нӕ бон цы уыди, уый бакодтам, цӕмӕй ма ферох уа. Мӕнӕ видео систам бессмертный полк тыххӕй. Мӕ вроде бы цыдӕртӕ, куыддӕртӕ мӕ нырма нӕ рох кӕнынц. Ибрагим та уыди ахӕм лӕгмӕ, мӕнӕ йӕ хъӕуӕй, мӕнӕ йӕ ӕрыбон дарӕм дзы нӕ сӕр уӕллоз, ахӕм лӕг кӕй уыди мах хъӕуӕй иннӕ. Хъӕуы йӕ уынгыл, уынг йӕ номыл, нӕ скъола дӕр хӕссы йӕ ном. Мӕн фӕнды, цӕмӕй аэропорт дӕр йӕ ном хӕсса. Дзӕуджыхъӕуы аэропорт. Дзусаты Ибрагимы ном цӕмӕй хӕсса, уый уӕ рфӕндыди. Уый мӕнӕ уӕхӕдӕг уӕхи мидӕг куы ныхӕстӕ кодтат, рцыдыстут уыцы хъуыдымӕ? Ахӕм темӕтыл дӕр-иу фӕдзурӕм, патриотический темӕтыл. Ӕмӕ нӕм ахӕм хъуыды дӕр цыдис, цӕмӕй йӕ ном макуы фесӕфа, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ уыцы аэропорт дӕр уый руаджы ис, афтӕ зӕгъӕн дӕр и. Маринон баххуыс кӕнынмӕ хъавы хистӕр. Уый хъӕппӕрисӕй равзӕрди аэропорт дӕр, стӕй хӕсты рӕстӕг уырдыгӕй иу хӕдтӕхӕгӕй иуырдыгӕй йӕ дӕлбар цы хӕдтӕхджытӕ уыди, уыдон дӕр иуырдыгӕй стахтысты. Ӕмӕ махмӕ гӕсгӕ, ну, аипп нӕ уыдзӕнис, афтӕ куы зӕгъон, хъуамӕ дӕр уый номыл уа. Фыццаджыдӕр йӕ фыццаг хицау дӕр дзы уый уыдис. Аэропортӕн йӕ хицау. Ӕртӕккӕ дӕр зӕронд аэропорты ис йӕ номхыгъд, фыст дзы Дзусаты Ибрагим ардыгӕй иу куыд стахтис, стӕй хицау, фыццаг хицау дӕр дзы уый уыдис, зӕгъгӕ. Ма сымах бавдӕлдыстут ӕмӕ ныффыстат уӕ курдиат? Нӕ курдиат ныффыстам парламентмӕ, общественный палатӕ, стӕй нӕ сӕрдары номыл. Уырдыгӕй нӕм ӕрдзырдтой, писмотӕ уже куы арвыстам, уӕд нӕм уырдыгӕй ӕрдзырдтой. Чиплакова общественной палатӕйы хицау ӕмӕ загъта, фӕззӕджы уӕм хабар кӕндзыстӕм ӕмӕ уыдзӕни конкурс ӕмӕ йыл бакусдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ уже куы зӕгъой мӕнӕ ахӕм хабар, уӕд ма дзы фӕзындзӕнис, кӕй номыл ӕй скӕной, зӕгъгӕ. Мах хуызӕн адӕм ма фӕзындзӕни кӕмӕдӕр уыцы хъуыды, уӕдӕ мӕнӕ уый номыл дӕр ӕй скӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыдзӕни конкурс ӕмӕ зӕрдӕ дарӕм, бакусдзыстӕм ыл. Кӕсут ма, Милинӕй дӕр ма фӕрсон нӕ. Милина, ацы хъуыды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр дӕ хъӕуккӕгты де мбӕлтты фарс хӕцыс. Фӕлӕ уӕ куы афӕрсӕм, уӕддӕр Дзусаты Ибрагимы сгуыхтдзинӕдты тыххӕй, мӕнӕ куыд заманхъуйлӕгтӕ, афтӕ уый дӕр заманхъуйлаг уыди сымах дӕр. Йӕ цавӕр сгуыхтдзинӕдты тыххӕй йын гӕнӕнимӕ се ппӕт нӕ зонынц, фӕлӕ сымах та зонут ӕмӕ уымӕй уӕ сӕры бӕрзӕндты хӕссут. Дзусаты Ибрагимы уӕлдӕр ӕфсӕдтӕ. Тӕрсгӕ ма кӕ. Дӕхи ныхӕстӕй йӕ радзур, нӕ дӕумӕ дзы ппӕты цымыдисагдӕр цы фӕкасти Дзусаты Ибрагимы царды, йӕ цавӕрдӕр сгуыхтдзинӕдты? Дӕ зӕрдыл дзы ппӕты тынгдӕр цы бадарыс? Ӕрхъуыды кӕныс мӕнӕ дӕнцӕгӕн хӕссинаг у, зӕгъгӕ. Ӕххуыс дын кӕной? Чи Алан дын ӕххуыс кӕндзӕн ӕви Маринӕ? Гъӕуы уал зӕгъон, мӕнӕ гъер мӕ хӕдзары дзӕбӕх хистӕр адӕмӕй зонут, чи уыди, уый мӕ куыд уыди. Ӕз мӕ хӕдзары никуыма фехъуыстон афтӕ, цӕмӕй мӕнӕ Дзусаты Ибрагимӕй исты ӕвзӕр зӕгъой, уый. Ахӕм хабӕрттӕ уыди мӕ Ома йӕ чи зыдта, ахӕмтӕ ма ис? Мӕнӕн мӕ Заманхъулы тынг бирӕ. Бирӕ Заманхъулы адӕм иууылдӕр ӕй зонынц, ууыл ныхас дӕр нӕй. Ерманадон кӕстӕр фӕсивӕд сты ӕмӕ уыйас кӕсгӕ йӕ зонынц ӕй, фӕлӕ сын зын радзурӕн у. Сын зын цӕмӕн уый дӕр нӕ зонын, фӕлӕ зонын сын йе сгуыхтдзинӕдтӕ. Милена чи уый бӕлвырд зоны хабар, куыд атахтис ӕмӕ ӕхсӕз хӕдтӕхӕджы, знаджы хӕдтӕхӕджыты куыд ӕрппӕрста. Фехста сӕ сармадзанӕй ӕмӕ сӕ фехӕлдта. Ӕртӕ боны дзы хабар нӕ уыди. Уый фӕстӕ нӕхи дӕр фехстой, тынг ыл тыхстысты мӕ агуырдтой. Ӕртӕ боны дӕргъы тӕхджытӕ агуырдтой йӕ, фӕлӕ Ома нӕхи советон тӕхджытӕ агуырдтой. Нӕхи йе мбӕлттӕ йӕ агуырдтой. Мӕ йӕ ссардтай? Ома куы фӕзынди, уӕд сӕм дзуры Хынджылӕгӕй сын дзырдта, дам, цӕй тынг дам мыл тыхстыстут, бахатыр, бахатыр дам кӕн, фӕлӕ дам ын ӕз зыдтон, афтӕ тынг мыл тыхстыстут, уый. Ӕмӕ куыд рауади уӕддӕр и фӕстӕ, куыд рауади йӕ хъысмӕт, арвыстой ма йӕ и фӕстӕ ногӕй? И фӕстӕ йӕ нал арвыстой, тыххӕй ма ну, тынг ын, тынг ын тарстысты. Стӕй куыд ӕфсӕддон афтӕ йын аргъ кодтой, мӕ йын нал ауагътой нӕ ӕфсӕддон хӕст кӕнынмӕ. Алан, цыдӕр дзырдтай, дӕумӕ дӕр мын цымыдисаг у байхъусын уӕ хӕдзары хистӕртӕй. А, о, это, мӕнӕ афтӕ у, нӕхимӕ гъер мӕнӕ бадӕм, мӕнӕ мӕ хӕдзары, мӕнӕ хом хӕсты хабӕрттӕ сты тынг уӕллоджы вӕрд, махмӕ ничи рох кӕны. Мӕнӕ сӕ хорздзинӕдтӕ иууылдӕр, мӕнӕн мӕ дедушкӕйӕн йӕ дыууӕ ӕфсымӕры фесӕфтысты хӕсты. Уыдон ну, нӕ сӕ баййӕфтон, уый иу ныхас о. Фӕлӕ-иу мӕнӕ мӕ фыд мӕн гъер афтӕмӕ фӕдзуры, гъер, дам, мӕнӕ цӕуыс ордӕм, нӕ программӕмӕ, дам, хой зон, что, дам, ӕй тынг уважать кодтой мах хӕдзары, стӕй мах хӕдзар нӕ, фӕлӕ нӕ хъӕуккӕгтӕ иууылдӕр. Мӕ мам мын дӕр загъта, йӕ позывной, дам, уыди тигр. Мӕ хой мӕнӕ афтӕ мӕ сӕр сбадти мӕ вот ой, никуыдты цӕуы мӕнӕ мӕ сӕрӕй, что значит уыди ахӕм лӕг, мӕ йын кӕд радтой ахӕм позывной. Цӕуӕд, значит, уыди цӕг тигр. Ну, йӕ дӕлбар чи уыди, йӕ вообще дӕр уыцы, это уыдон дӕр тигртӕ, зӕгъгӕ, куы ӕрбацӕйтахтысты, уӕд уыдон дӕр афтӕ хуыдтой. Кӕсут ма, сымах курдиат арвыстат нӕ республикӕйы хицауадмӕ, цӕмӕй аэропортӕн радтой Дзусаты Ибрагимы ном. Мах та нӕ республикӕйы цӕрджыты афарстам, уыцы хъуыды сӕм куыд кӕсы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нын цы дзуаппытӕ радтой, уымӕ бакӕсӕм, уый фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Дзусаты Ибрагим чи уыди, уый зоныс? Ну, когда я хъуыды кӕнын, афтӕ Советский Союз, герой Советского Союза вроде бы был, летчик. Наверное. Герой СССР. Дзусов Ибрагим. Нал ӕй хъуыды кӕнын, летчик уыди, по-моему, даже вот это точно не помню. Дзусаты Ибрагим уыди Советон Цӕдисы хъайтар, инӕлары ном дӕр райста, заманхъуйлаг уыдис. Дзусаты Ибрагим чи уыди, уый зоныс? Куыннӕ зонын, хъӕбатыр Уӕрӕсейы Советский Союзы генерал, герой Советского Союза, прославленный военачальник. Дзӕуджыхъӕуы аэропорты Дзусаты Ибрагимы ном цӕмӕй сӕвӕрой, уыцы хъуыды дӕм куыд кӕсы? Уыцы хъуыды мӕм раст кӕсы, уый тыххӕй ма иу-ӕртӕ азы размӕ дӕр фарста хъил кодтой ӕмӕ уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ раст уынаффӕ нӕ хастой, ӕндӕр кӕйдӕр номыл ыл хъавыдысты. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ Советон Цӕдисы хъайтартӕ нӕм ис, мӕ уыдоны ном рох нӕ хъӕуы. Телеканал «Звезда» зонут, нӕ? Уым кино дӕр систой. Афтид Ирыстон нӕ, фӕлӕ уже ӕнӕхъӕн зӕххы къори алкуыдӕр афтӕ у. Любой паддзахад дӕр, любой город дӕр сӕ сӕрмагонд горӕтты иууылдӕр сты. Франци райсӕм, Испани, Итали, кӕмфӕндӕр ма уыдонӕн сӕхи адӕмы номыл сын сӕвӕрдтой сӕ аэропорттӕ иууылдӕр. Даже Гуырдзыстоны дӕр. Чи адӕм кӕй зонынц, хъӕбатыр чи у, ахӕм у, цӕуылнӕ тынг хорз уаид. Уыцы хъуыды дӕр бӕззы, уый тыххӕй ӕмӕ тӕхӕг уыдис, летчик уыдис. Ӕмӕ аэропорт дӕр уыцы хъуыддаг кӕны ӕмӕ йын йӕ ном куы хӕсса, уымӕй ӕвзӕрдзинадӕй ницы и, хорздзинад йеддӕмӕ. Дзӕбӕх цӕстӕй ӕвзӕрӕй йӕм чи кӕсы, ахӕм лӕг, ахӕм лӕджы номӕй куы сисы куы сӕвӕра ахӕм лӕджы ном, уӕд уымӕй хуыздӕр цы и. Уӕд, по-моему, воздухы дӕр фӕхуыздӕр цӕуысты хӕдтӕхджытӕ. Тынг хорз. Тынг хорз. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ чи рхъуыды кодта, уыдоны. И ахӕм дзуаппытӕ фехъуыстам. Диана, зӕгъ-ма, кӕцыдӕр дзуапп уӕлдай тынгдӕр фӕцыди, мыййаг дӕ зӕрдӕмӕ кӕнӕ дӕ зӕрдыл ӕй бадардтай? Мӕнӕ ныртӕккӕ цы фехъуыстай? Цӕмӕй адӕммӕ дӕр афтӕ кӕсы, цӕмӕй афтӕ куы скӕной аэропорт уый номыл, уӕд хуыздӕр уыдзӕнис, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Стӕй Ома, дам, хӕдтӕхджытӕ хуыздӕр тӕхдзысты, уӕд, нӕ? Уый дӕр цымыдисаг. Сӕ хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Кӕсут ма, ӕрӕджы ма Цӕгат Ирыстоны адӕм, адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг Цгъойты Хазби ахӕм фӕндон бахаста Кировы районы администрацимӕ, цӕмӕй Елхоты уылты цӕуӕг федералон фӕндаджы хидыл сӕвӕрой Кавказы Кавказыл тохы хиды ном, нӕ? Цӕмӕй йӕм, цӕмӕй йӕм сӕвзӕрди йӕ уыцы хъуыды ӕмӕ цы рхӕсдзӕни уый районӕн, уый тыххӕй мах Тамерланы бафарстам ӕмӕ нын цы загъта йӕхӕдӕг, иумӕ байхъусӕм табуафси. Елхоты рӕзты цы федералон трассӕ цӕуы, уый сӕрты хид ис ӕмӕ у рагӕй дӕр ӕнӕномӕй. Уыцы бынатимӕ баст у Ӕрджынарӕджы цы уӕззау тох цыди ӕмӕ ацы аз бӕрӕг кӕнӕм 24 азы уӕлахиз куы фӕцис Советон Цӕдис Гитлеры ӕфсӕдтыл Дермы ӕмӕ Кавказы тохы мидӕг рамбылдтам ӕмӕ дзы дуне адӕм фӕмардис. Ӕмӕ уыцы уӕлахизы номыл цӕмӕй схонӕм ахӕм хид. Дыккаг хабар та уый у, мӕ мӕхӕдӕг дӕр елхотаг дӕн, мӕ гыццыл ӕрмӕ уыцы хабӕрттыл хъомыл кодтам ӕмӕ мӕ гӕсгӕ уыцы уӕлахиз рохгонд хъуамӕ ма уа. Гыццыл уӕлдӕр дӕр ма дзы зонут ӕй, цыртдзӕвӕн дзы лӕууы. Ӕмӕ рӕсугъд информаци дзы куы скӕнӕм хид алыварс, ома уыцы хид ахӕм ном хӕссы, зӕгъгӕ, уӕд уӕлдай нысан уыдзӕнис, цӕмӕй йӕ сӕрты чи хизы, уыцы хидӕн уый ӕрхъуыды кӕна уыцы уӕлахизбонты. Мӕнмӕ гӕсгӕ федералон объект у ӕмӕ дзы районы администрацийы бардзырд фаг нӕ уыдзӕнис. Фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ у, ӕмӕ цӕмӕй районы администраци хъӕппӕрисимӕ рацӕуа Росавтодормӕ ӕмӕ йын Росавтодоры ахӕм ном ныффидар кӕна уыцы хидӕн. Районы администраци та йӕ алыварс йӕ бон уымӕ гыццыл бацалцӕг кӕна, барӕсугъд кӕна, кӕмдӕр дзы ӕрлӕууӕнтӕ уа, ӕмӕ дзы, мӕнмӕ гӕсгӕ, хорз хъуыды сыххӕст кӕнӕн ис. Хидыл ном ӕвӕрд куы рцӕуа, уӕд уый районы статусыл никуыд фӕбӕрӕг уыдзӕн, фӕлӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, туризмы рӕзтӕн дӕр хорз у, стӕй адӕмӕн дӕр мӕнӕ хъомылады куыстӕн дӕр хорз хабар у. Уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд хъуамӕ ахӕм дӕнцӕгтыл хъомыл кӕнӕм. Кӕсут-ма, Цгъойты Тамерланы хъуыды тынг хӕстӕг у, мӕнӕ сымах цы хъӕппӕрис рахастат, уымӕ. Уым дӕр фӕнды Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты историимӕ баст хабӕрттӕ. Алан, дӕумӕ куыд фӕкасти? Цгъойты Тамерланы йӕхи фӕндоны тыххӕй фехъуыстай уымӕй размӕ? Овгороде апарахат нӕ республикӕйы, фӕлӕ мӕнӕ йе рфхъусыс, куыд дӕм фӕкасти йӕ хъуыды? Тынг раст у, уыцы хидыл чи фӕцӕйцӕуа, уый хъуыды кӕндзӕни мӕ мӕнӕ аумӕн у йӕ ном хой, мӕнӕ хӕссы зын заманты Советский Союзӕн мӕ хой ерыс куы йыл фӕцӕйцӕуа, уӕд иуӕй куыд зона, цы зын хабӕртты рцыди. О, мӕ чи нӕ зыдта, уый дӕр ӕй базондзӕни. Ӕнӕмӕнгӕй дзы цавӕрдӕр фыстытӕ уыдзӕни ӕмӕ мах Цхойты Тамерланы куыд юрист, куыд ӕххӕстбарджын минӕвар, афтӕ бафарстам, сымах цы хъӕппӕрис рахастат, уый тыххӕй дӕр. Афтӕмӕй афтӕ Заманхъул фӕсивӕд сфӕнд кодтой мӕ писмо арвыстой ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй Дзусаты Ибрагимы ном лӕвӕрд ӕрцӕуа Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕн, зӕгъгӕ, уымӕн дӕр ӕм йӕхи хъуыды ис, мӕнӕн цы загъта, уымӕ дӕр байхъусӕм. Заманхъулы фӕсивӕды хъӕппӕрисы тыххӕй уый размӕ нӕ фехъуыстон, фӕлӕ иу цалдӕр азы размӕ аэропортӕн ном аивыны кой уыдис ӕмӕ дзы бирӕ хабӕрттӕ уыди. Афтиддӕр Дзусты лӕджы номыл нӕ, фӕлӕ ма Соколатӕй дӕр нӕм хӕдтӕхӕгыл чи тахтис, ахӕм хъайтар уыдис. Айразмӕ та Стыр Ныхасы мидӕг ныхас уыди, цӕмӕй мӕнӕ Датиты Алан чи у, хъайтардзинад чи бавдыста ӕртӕккӕ сӕрмагонд операци Украинӕйы, йӕ ном ын сӕвӕрӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы хабарӕн, цӕмӕй макӕй зӕрдӕхудт уа, уый тыххӕй хъӕуы йӕ процедурӕ йын райдайӕм ӕмӕ кӕмӕ цы хъуыдытӕ и, уыдон ӕрбарвитӕд. Ӕмӕ дзы паддзахадон къамис скӕнын хъӕуы, ӕмӕ къамис сӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдоны нӕмттӕ бахӕсдзӕнис номхыгъдмӕ. Ӕмӕ уыцы номхыгъд адӕмы размӕ рахӕссын хъӕуы, ӕмӕ адӕм схъӕлӕс кӕнӕд, кӕй ном ис сӕвӕрӕн Дзӕуджыхъӕуы аэропортыл. Мӕнӕ цалдӕр азы рацыдис ӕмӕ уӕд уыцы процедурӕтӕ арӕх уыдысты. Бирӕ сахартӕн сӕ аэропорттӕн нӕмттӕ радтой. Ӕмӕ дзы уым дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, цыдӕр мидхъуыды ис ӕмӕ дзы ӕвзӕрӕй ницы и. Фӕлӕ адӕм хъуамӕ схъӕлӕс кӕной. Ир федтат, конкурс цы хъуамӕ уа, нӕ? Тамерлан дӕр ӕй загъта, сымах цӕттӕ стут уымӕ, ӕмӕ дзы цалдӕр номы уыдзӕни? Цӕттӕ стӕм, уымӕн ӕмӕ, куыд загътон, раздӕр Чиплаковы ӕрдзырдта нӕм ӕмӕ нын ӕй бамбарын кодта, ӕрмӕст куы бадӕттӕм, уӕд ӕрмӕст Дзусаты Ибраим дзы нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ ма дзы уыдзӕни ӕмӕ йыл хъӕуы бакусын. Ӕмӕ йыл бакусдзыстӕм, уӕдӕ куыд уыцы хъуыдымӕ рцыдыстӕм ӕмӕ уыдыл ӕрмӕст Заманхъул нӕ, фӕлӕ уӕле куыд федтам, афтӕмӕй бирӕ адӕм йӕ кой кӕнынц, бирӕтӕн ӕхсызгон у, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕмтӕимӕ махӕй йӕ хуыздӕр зонынц йӕ хабӕрттӕ. Мӕм тынг ӕхсызгон у. Иудзырдӕй дарддӕр тох кӕнынмӕ сымах цӕттӕ стут? Тох кӕнынмӕ цӕттӕ стӕм. Хорз, уый тынг хорз. Иуӕй сымах тох кӕнынмӕ дӕр цӕттӕ стут, фӕлӕ ма стут тынг разӕнгард уе сфӕлдыстадон куыстӕй дӕр, нӕ? Ныр гыццыл нӕ ныхас иннӕрдӕм аздахӕм. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй хӕрзрӕджы ӕрыздӕхтыстут Сочийӕ ӕмӕ уӕ къухы тынг стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыди. Милена, зӕгъдзынӕн ын ӕй, кӕм рамбылдтат ӕмӕ кӕм басгуыхтыстут йӕ уый? Мах уыдыстӕм Сочийы. Кафджыты къордимӕ. Кафджыты къордимӕ, о. Ма бацахстам фыццаг... Дипломтӕ фыццаг. Дипломтӕ фыццаг. Первой степени. Первой степени, о. Стӕй ма гран-при дӕр Бахуыдтой ма нӕ ноджыдӕр цалдӕр фестивальмӕ Мӕскуымӕ, иу хатт ма Питермӕ, ой, иу хатт ма Сочимӕ, стӕй ма Питермӕ дӕр. Фӕлӕ ер Сочийы фӕстӕ ацӕудзыстут Мӕскуымӕ, и фӕстӕ Ис ер ацы фестиваль Равдисӕм ӕй, нӕ? Ферох ӕй раздӕр уыдыстӕм Налцыччы. Первый июля уыдыстӕм Налцыччы, уым райстам фыццаг къӕпхӕны дипломтӕ, стӕй гран-при райстам. Ӕмӕ фӕнды ацы гран-прийы тыххӕй зӕгъын, это за лучший, ну, за лучший костюм. Ацы гран-при, о, ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды ой, ӕмӕ ацы гран-при хауы Годжысаты Изольдамӕ. Афтӕ уый нын бахуыдта. Уӕ дзаумӕтты фӕлыст иууылдӕр уын скодта Изольдӕ? О, Уый фӕрцы рамбылдта О, ӕмӕ нӕ стыр бузныг, кӕд нӕм йӕ хъус уӕд, мӕнӕ фӕнды йын бузныг зӕгъын, кӕдфӕнды дӕр, кӕмфӕнды дӕр куы вӕййӕм, уӕддӕр нӕ ӕнтыстдзинӕдтӕн сӕ ӕрдӕг вӕййы нӕ уӕлӕдарӕс, нӕ уӕлӕдарӕс. Ӕмӕ йын стыр бузныг, бирӕ хорздзинӕдтӕ дзы зонӕм, бирӕ ӕгъдау нын скодта. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕмӕ дарддӕр дӕр сывӕллӕттӕ рӕзынц, ӕмӕ дарддӕр дӕр куыд зӕгъон, о. Ер уый фӕстӕ та ацыдыстӕм Сочимӕ, ӕмӕ ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм, уымӕн ӕмӕ дзы тынг бирӕ адӕм архайдтой. Гъом рамбулдзыстӕм, уый мӕнӕ. Цыдӕр диссаг уыди, уымӕн ӕмӕ мах Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм. Ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, тынг гыццыл къорд стӕм мах. Бирӕ уыдыстӕм, фӕлӕ гыццылгай-гыццылгай скъолайы архайӕм ӕмӕ хертӕккӕ нӕм чи, уыдонӕй мӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ кӕмфӕнды дӕр, цыфӕнды хабар дӕр никӕм фӕрӕдидзысты, стӕй уыдзысты раззагдӕртӕ. Ӕмӕ хом нын загътой, уӕхи уже акафыдыстӕм, конкурс фӕци, мӕн афтӕ зӕгъынц, хонгӕ бацӕттӕ кӕнут. Ме кӕй ӕмбӕрстон ӕй, уже гала-концерт куы вӕййы, уӕд хуыздӕртӕ дзы фӕкафынц. Мӕ ахӕм тынг фӕндыди, адон ӕнхъӕлмӕ кастысты мӕ сын куы зӕгъин, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕхи урӕдтон. Ӕмӕ сценӕмӕ куы схызтысты, уӕд уый фенын уый уыди диссаг, куы радзырдтой гран-при, зӕгъгӕ, видео дӕр дзы ис, о, мӕ уыцы эмоцитӕ хатгай фӕзӕгъын, ныхъхъуыдты уадздзынӕн уже зын у, тынг зын у размӕ цӕуын ӕмӕ ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр та ацӕудзыстӕм, зӕгъгӕ, мӕ хом нын радтой сертификат, стӕй райстам Санкт-Петербургмӕ, Мӕскуымӕ ӕмӕ Сочимӕ уыдзӕни грантовый фестивальтӕ сты, милуанырдӕг дзы разыгрывать кӕндзысты. В общем, йӕ бынтон иронау чи фӕуӕлахиз уа, уым уырдӕм ацӕудзысты хуыздӕртӕ. Эр гран-при кӕмӕй, стӕй фыццаг къӕпхӕны дипломтӕ кӕмӕй уыдон. Ӕмӕ уырдӕм нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм хер. Ӕрбафӕнды уӕддӕр фӕсивӕд афӕрсын, уым концертмӕ куы рацыдыстут Сочийы, нӕ, уӕд тӕрсгӕ нӕ кодтат заманхъуйлӕгтӕ уыцы гыццыл къордӕй ма цыдысты Сочийы ӕппӕт дунеон фестивальмӕ. Диана, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уӕм уыди? О, тасдзинад цы фӕци, ӕви уемӕ уыди? Раздӕр дӕр-иу уыдыстӕм, фӕлӕ ацы хатт куы ацыдыстӕм, уӕд ӕдзухдӕр сценӕйы размӕ куы рацӕуӕм, уӕддӕр иу гыццыл-иу фӕмӕт кӕнӕм. Фӕлӕ куыддӕр-иу рацӕуӕм, уыцырдӕм сценӕмӕ куы ракӕсӕм, уӕд цыма уым уый у нӕ бынат, афтӕ нӕхи фӕнкъарӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх нӕхи фӕнкъарӕм сценӕйы ӕмӕ уыйас переживанитӕ дӕр нӕм нӕ вӕййы. Тыхстдзинӕдтӕ нӕ вӕййы. Алан, дӕ афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ мын ацы къордмӕ куы цӕуӕм, уӕд ӕй патриотизмыл дӕр хъуыды кӕнын райдыдтам, цавӕрдӕр историон хабӕрттӕ дӕр зонут. Куы ацӕут иннӕ рӕттӕм ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕсгом вӕййут, уӕд нӕ, уӕд дӕ бон цы зӕгъын у? Ирыстойнӕгтӕ цӕмӕй фӕхицӕн кӕнынц иннӕ регионты минӕвӕрттӕй? Фыццагдӕр нӕ митӕй, нӕ поведение, не гъдауӕй. Мӕнӕ уыди дзы, о, базонгӕ дӕн лӕппутимӕ, уымӕ, дам, афтӕ, дам, ӕй нӕ зон, ирон, дам, куыд у, уый, фӕлӕ, дам, афтӕ, дам, куы кӕсон, уӕд, дам, ыл зын сты, дам, уе гъдауӕй никуы ма загътат мӕ стут ӕгъдауджын. Мӕнӕн уыди тынг приятно вот. Ӕхсызгон. Мӕ цыма уый цӕмӕй бӕрӕг уыди, Дӕ митӕй, дам. Дӕ митӕй, дам. Нӕхи куыд дардтай. Тынг гыд кодтам кӕрӕдзийӕ, цӕмӕй ӕндӕрхуызон стӕм, уӕддӕр Фӕлӕ ӕмӕ уӕд афтӕ уади, ӕмӕ уым уӕхи тыхӕвдыст кодтат, мӕнӕ не гъдау нӕхимӕ уа. Куыд уыдыстӕм афтӕ, фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр дзы уырыссӕгтӕ уыдис. Уӕддӕр уыдон бынтон ӕндӕрхуызон уыдысты. Махӕн, махӕн не гъдау ӕндӕрхуызон у, ӕмӕ уӕддӕр нӕхи хуыздӕр дардтам. Ну, цыдӕр бынӕтты дӕр сразу дӕр зындис. Милена, цыдӕр ма бафтауинаг уыдтӕ? Ирон адӕм уӕддӕр кӕмдӕриддӕр куы вӕййынц, уӕддӕр сразу бӕрӕг вӕййынц. Уый афтӕ у. Ӕмӕ-иу ныхас Дӕ хорзӕхӕй, кӕд гӕнӕн уӕд цыбырӕй? О, цыбырӕй зӕгъдзынӕн, Нацыкы куы уыдыстӕм, уӕд уже фестиваль куы вӕййы, уӕд вӕййы ӕрӕмбырд вӕййынц уым жюритӕ ӕмӕ дзы уыди Мальцигов док Докка, по-моему, афтӕ хуындис. Ӕмӕ нын афтӕ загъта, ацы гран-при чи у, уый, дам, куы фыстам, ну, сымахӕн куы уыд, уӕд, дам, вверх куы фӕкӕсӕм, уӕд сывӕллӕттӕ кулисӕтӕй ӕддӕмӕ куы фӕкӕсынц, уӕд, дам, уӕддӕр, дам, ну, минус скӕнӕм уый тыххӕй, ома раст нӕу, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, сывӕллӕттӕн кастӕн, ӕмӕ, дам, дзы иу дӕр нӕ федтон. Стӕй, дам, ӕрластат уӕ ирон кафт. Ӕз, дам, Цӕцӕнмӕ куы ацӕуон, уӕд хъуамӕ уынон цӕцӕйнаг кафт. Ирыстонмӕ куы ацӕуон, уӕд Ирыстоны ӕгъдау хъуамӕ уынон. Хӕццӕ куыннӕ кӕнӕм, хъӕуы алы кӕфтытӕ дӕр, дам, зонын, фӕлӕ мӕн ацы этно куы рацӕут, уӕд хъуамӕ хӕссат уӕхи культурӕ. Ӕмӕ стыр бузныг сымахӕн Ирыстоны культурӕ иннӕ адӕмтӕн дӕр кӕй хӕццӕ кӕнут, уый тыххӕй. Размӕ ма уын цы фӕндӕгтӕй уыдоныл лӕгъзмӕ уӕрӕх уӕнт. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ уыцы ахсджиаг хабӕрттыл кӕй ӕрдзырдтат, йӕ уый тыххӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, фидӕн фӕсивӕдӕй аразгӕ дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц. Ирыстоны цард абон нӕ студийы цыргӕттӕ уыди, ахӕмты къухы куы уа, уӕд кӕд нӕ сомбон дӕр сагъӕссаг нӕ уаид. Иуӕй ӕмхиц сты культурӕмӕ, уый та хорзӕттӕм ӕвзӕр нӕ уыдзӕн, зонынц хиуыл кусын ӕмӕ ӕмбулын, размӕ кӕнынц сӕ хъӕуы ном дӕр. Иннӕмӕй ӕмбарынц истори зонын ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы ӕмӕ ахсджиаг кӕй у, йе уый. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ дыууӕ къуырийы фӕстӕ.